Еш ду, нахана ца гуш маслахьат лелаш лелийра, тӀаккха вайга хьаьхна а дара, цу шен юххе накъош вай буй, Ӏайдал цӀа ву кху стаг. Церан шен юххе накъош цхьаьна хьаьхна дара. Аша хьо цхьа леладо ду, нахана гайтиш иза ду хьуна. Хьан кхайкхиш и нах аьлла, церан хьехарш бина а вай кхайкхам ма дара дийча. Вай вийца цӀаш ца бу делахь тахана цара шен цӀаш ма йийца аьлла ца хилча, ца юьйцу вай. Иштта и де, цул тӀаьхьа кхо бутт бели тахана. Кхо бутт бели, оцу гӀуллакхана вовшахкхетта ду вай тахана. Вай бина кхайкхам буй, вай вахьа а ховший, шайн бакъо гучу а йоккхуш, вай цхьа барт байта аьлла догӀу. Бакъо боху ду, и Ӏедал бакъо ю иза догӀу. Цунна тӀехь вовшахкхетта ду вай тахана. ТӀаккха со бакъдийча, Сайд-Ахьмад, хӀинца низамаш дийча, низамаш вай нохчий баш лардеш Ӏедал дац, Сайд-Ахьмаде кара шу дӀа а довзийча. Цул тӀаьхьа со коьрта докладчик олу, основной докладчик. Эхуш иштта дара доли, делахь хӀинца иза дӀадолийна аса, кхин юха дийца оьшуш дац, формализм лелор яц вай. ХӀинца тахана гуш ду-кх вайна, хӀара вай хьеший кечйина стоьлаш ю, хӀорш меттиг бу. Мила ву цигахь? И дӀаяза, схьаяза йиш йолуш ю, и йоккха ду. И яза, и хьажал, хӀара вай хьеший кечйина меттигаш ю хӀорш. Хьеш яц хӀара. Хьеш ю, да. ХӀинца цӀе хӀоттер, ца хӀоттер тӀаьхьа дукха чохь хабар. ХӀунда вай цхьа таг емал ва, эша ва, цунна сий чу божо ният дац вай. ХӀокху тобанийн дац со коьртехь волу Барт-Маршо, вай ният хилла. Вайн къомана маршонна новкъахь. Хезаш ю суна цхьа сайна ца хезаш ма хезаш. Маршонна новкъахь вай къомана новкъарло долу, новкъа дӀадаккхар доцург кхин ният хилла дац. Оха бина болу таллам а, и таллам коьрта Ӏаршо йолуш дӀайолаелла яц цара тоба. Оха лелинчу массо а къинхьегамийн цхьа Ӏаршо хилла ю, гӀазкхийн маттахь аьлча, и лейтмотив всех действий, иза вайн юкъара галморзаллаш дӀа а яьхна, вай цхьаллин тӀедало, хӀунда аьлча вай чӀагӀо адамийн цхьаллехь бен йоцу дела догӀу. Да, и адамаша вайн ма-деза диканаш ца хилча хӀун дан деза аьлла хаттар хӀутту вай. И адамаша хьоьца коьрта Ӏаршонна тӀехь цхьаьна богӀуш балахь. Вай валидайшкахь дуьйна хилла ду вай Ӏадата, масала тӀевеача хенахь чӀирхо, хьуна юххехь нисвелча, вайшинна юккъехь масала дӀаваххалц чӀир яц хьуна, вай вовшах белш хӀоттайо я масалчунна дуьхьал дӀахӀуттуш ду хьуна. Тахана вайн дуьхьал баьлла ницкъаша, вай мостагӀа а тахана, мостагӀана вай юкъера тӀетевжина нах а, чӀагӀо цаьргахь ю тахана вай хууш, гӀело вайгахь ю. ГӀело вайгахь хилча, вайна фарз хуьлу тӀедужий хӀума ду хьуна. Вайн юкъахь муха валахь цхьана агӀор таг а, Ӏаршо цхьаъ ялахь вовшах белш хӀоттийна дӀахӀоттара, вайна тӀедужуш хӀума ду иза дешчара, цо дерг тӀечӀагӀдеш дика ву эр ду шуьга, вайга хьадийцина ду-кх и дешнаш ду хьуна. И ду, аса хӀокхул тӀаьхьа хӀинца хӀара де тӀе а деи, хӀара де тахана тӀехдеа дӀа а гӀур ду, кхидӀа валаза виснарг вехар ву, вай кхидӀа некъаш лелор ду, тахана вай кхайкхам болу хьеший ца баьхкинера аьлла, вай хьалаьцна Ӏалашонех дог а дуьйлур дац, хӀунда аьлча вай хьалхара бӀешерашкахь ду хьуна, оцу вай мостагӀчунна дуьхьал къовсам латтийна вай дай дӀабахана, цхьа шеко йоцуш, шен хан тӀекхаьчча вай дӀагӀур ду, вайна тӀехь тӀебогӀучарна шайна диснарг дӀакхета дезар ду церан а ду хьуна. ХӀара мостагӀа хуьлийла, я кхин и мостагӀа дӀа а ваьлла, кхин хелхонаш хуьлийла царна хьалха лаьтташ. Тахана вайна тӀехь дерг, хӀинца таханлера хӀара де ду-кх. ХӀара просто хӀинца чохь ду хьуна, кехат дилли, ца дилли аьлла, хӀун ду и кехат дуьллуш дерг, хӀокху дукъаш хӀинца. Масала, аша пурба ца делча, сайн дилла бакъо яц. И делча, масала, вайн маслаӀате дацахь, вай дуьллур дац иза. МаслаӀате долуш цхьанне сий тӀе ца кхоьчу хӀума делахь ду хьуна, бакъ дийча. Цхьа дерриг адам хьалха ма вуьйу тӀелаьцна цхьа ду хьуна, цхьа декхар, кхайкхам бина. Оцу адамашна ма дезий, хӀокху наха хӀун лело те аьлла, цхьа дӀагайта хӀума ду хьуна. ХӀокху кхайкхира, хӀара нисделла кхунах аьлла, иштта. Иштта тида а мегар долуш ду и хӀума. И дара хӀинца вай къуьйсуш дерг, шуна хӀун аьлла хета, шу хӀун олу ду хьуна? Со вистхила мегар ду? Де мегар ду. Со вистхила мегар дуй? Де мегар ду. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Уггар хьалха вайна ала лууш дерг хӀун ду, бусалбанийн Ӏалашо, иза маслахьат, и вай Ӏалашо. Вайна юкъахь долуш долу хӀума, вай къам доккха къам а дац, вай жима къам ду, бусалба ду вай, алхьамдулиллахӀ. Ну, хаза нехан санна барт эгӀийна ду вай вовшах юкъахь. Уггар халаниг тхуна хӀара болх дӀаболабелчахьана карийнарг хӀун ду? МостагӀчун дуьхьал латтар а, мостагӀчунах дуьхьал ларвала кхидӀа оццул хала дац, бусулба нахана юкъахь барт бар санна, бусулба нах вовшийн тӀе а бига гӀертар санна. Ахь тахана дуьхьал дехаршка а вахана, ши саг охьа а хаийна, царна барт бича хьо дӀавирзина валале дуй, юха а церан барт эгӀийнаш карабо хьуна, дац. Оццул шайтӀано чӀогӀа болх бина бусулба нахана тӀехь дуй. ХӀунда аьлча, иза уггар хьалха дуьхьал бусулбанех бух бу иза, Дала бусулба нахе шу АллахӀан динах таса а лой. То есть, Дела цхьаъ вар тӀехь. Вай дин а ду даже, тавхьид, Дела цхьаъ вар дин ду вай, дуй. Оцу и Дела цхьаъ вар тӀехь цхьаъ хила дезаш ду вай, да? ЧӀогӀа цхьа простой, вроде бы, да, хьахеш, чӀогӀа цхьа муэр ду иза. Атта хӀумаш ду уьш кхета. Но хьо дан волавелча, дан чӀогӀа хала хӀумаш ду-кх уьш, дуй. ТӀаккха и цхьаъ а хили, шу декъа ма ло аьлла, амма и бекъам дуй хьуна бар тӀехь чӀогӀа каде ду и шайтӀа вайн юкъахь. ХӀунда аьлча вай декъадалар дӀа а даьхкина вай цхьаъ хуьлий, вай вешан хьал хийцинарш хуьлуш ду вай. ХӀунда аьлча аятехь кхечу хьанна Дала аьлла ду иза, шуна массарна хезна хууш хӀума ду и, Дала цхьана къомаца долу хьал хуьйцуш ма дац, цу къомо шеца долу хьал ша хуьйцуш и дацахь. Тахана вай АллахӀе, субхьанаху ва таӀала, везан Дела, тхан хьал тодехьа, тхан чохь бохкуш болу нах арабахахьа, тхан хьийзош болу зударий кӀелхьарбахахьа, тхан мохк юхаберзабехьа бохуш, Деле доӀанаш деш Ӏаш ма дай вай. Ткъа хӀетте а дуьхьал Дала вешан тӀедиллина долу уггар хьалхара долчарех, ас эр ду-кх вай, баххашах цхьа бух бу и цхьаъ хила бохуш долу хӀуманна тӀехь, вешан вешан цхьаъ хилуш дац вай. Ткъа тахана кхечу хьадисехь бух болуш деана долу ма-аллара, ша Деле кхо хӀума дийхира, шина жоп делла, шена цхьанна жоп ца делла, аьлла-кх пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Шуна хууш ду, хезна массарна а ду иза, шен уммат юкъехь барт хилийта, уьш вовшех дуьхьал йийсаре а беш, вовшех байа а бойуш, и хӀума царна юкъехь ма хилийта аьлча, цунна шена жоп ца делла аьлла. И жоп ца делла бохург ду, и вайна тӀехь дитина ду иза. Вайн Ӏибадат ду и, вай АллахӀан герга иштта даха дезаш ду вай вовшех цхьаъ хилар тӀехь. Вовшех вежарий хилар тӀехь дац, вежарий, вежарий, вежаралла бохуш дуьхьал, иштта хьадеана ду иза. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьххьара ша хӀиджрат дича дуьхьал, мухӀажиршний, ансаршний юкъахь вежаралла дина цо дуьхьал, цӀаллиго цкъа вовшех гина а хилла боцуш болу нахана юкъахь, дӀо Маккара Мадина хӀиджрат дича дуьхьал, хьо цуьнан ваша ву хьуна, хьо велча дуьхьал, цуьнан бахамах хьуна дакъа а кхочу хьуна аьлла дуй. Ткъа вайна юкъахь уггар хала хӀума ду. И ду вай арадаьккхина лелош дерг. ТӀаккха вай бохуш болу, муьлха болу кхана Ӏуьйранна и ког ду хьуна, цуьнан цӀена вай бусташ хилчахьана, Делахь хӀинца аса хӀара деш долу хӀума, и вежаралла чӀагӀдар тӀехь ду, я и вежаралла дӀататтар тӀехь ду? Оцунна ойла йичахьана, хала ма дац иза ду хьуна. Аса хӀинца и цӀе хӀотта а йина, и цӀе аса эцна дӀахӀоттехьа, и цӀе ду хьуна, и вежаралла чӀагӀдан ю, я и вежаралла галдаккха ю? ЧӀагӀдан ю. ТӀаккха ду хьуна, вежаралла, бусулба вежарий муьлш бу тахана, иза къасто ма дезий тӀаккха ду хьуна, любой ла илаха иллаллах Мухьаммад расулуллах волуш верг ваша ву я вац ду хьуна. ТӀаккха и цу тӀехь а вай даима олуш ма ду вай тахана, шен ду хьуна, маршо тӀехь а волуш, шен мостагӀчун охьатаьӀна а волуш, мостагӀчун агӀо ваьлла а воцуш волу саг, и ву бусулба вайн гергахь ду хьуна вай ваша. ХӀунда аьлча, «Ва ман ятаваллаху минкум, фа иннаху минхум», бохуш аято хадош ду цигахь болу барам. Шу цаьрга хьаваьлларг, шу царех ву шуна, боху Дала. ТӀаккха мостагӀчуьнга хьаваьлларг, и вай мостагӀа ву, мостагӀчуьнга ца ваьлларг, иза вай ваша ву-кх иза, дуй? ГӀийла велахь, чӀогӀа велахь иза ду хьуна, къинош и лето, и къаьркъан чуьра хьалаволуш и вацахь, дуй? Мел боьха хӀуманна чохь и велахь тахана, и Дела цхьаъ веш и мел ву, и вай ваша хила везаш ву-кх иза, дуй? ТӀаккха тахана оцу вежаршна юкъахь ду хьуна, шайна юкъахь барт байша, маслахьат дайша бохуш хӀума ду иза. ТӀаккха хӀинца хӀара де вай кхайкхийна ду, и маслахьатана кхайкхийна делахь, юха тӀаккха дийхьара, сийхьара а наха ду хьуна. ТӀаккха и шайтӀанан и васвасаш дага а туьйсуш ду хьуна, делахь со иштта кхайкхийна ву-кх, со вуьшта кхайкхийна ву-кх, дац? ХьагӀий, яххьий, и ша долу хӀумаш меттах а доьхуш ду хьуна, хьан тӀе ца далуш, хьан дохуш хӀума ду хӀара. Тахана ду хьуна юха и бахьана долуш а, хӀокхе хьабахкар ца нисделла хила мега, я кхин хила мега. ТӀаккха вопрос, хаттар ду вай. И тӀай хӀокхехь хадош ду вай ду хьуна? Я ду хьуна и кховдийна долу куьг кхидӀа дуьтуш ду вай? Ва хӀинца хӀорш хьал ца баьхкина ду хьуна, кхин оцу бартана цхьа дагӀа дог дац аьлла дог дуьллуш ду вай, я кхидӀа болх беш ду вай? И ду и хаттар, дуй? ХӀунда аьлча вай дайша олуш кицанехьа дукха йиттина йолу неӀ еллелла олуш ду. Тахана ду хьуна ца баьхкинера аьлла, ахьа, дӀадели кхарош, тхан метта богӀур болуш бац. Цхьаболу Ӏелам-наха олуш ду: «من قال هلك الناس فهو الذي أهلكهم». Делахь цхьа нах дуьйхьна хӀаллакьхилла, уьш нислур болуш бац, уьш декъаза бовр бу аьлла, уьш дӀатесина волу саг ву, и ву уьш хӀаллакбинарш аьлла дуй. Делан Элча, Делан салам хилла цунна, вайн ас ца дийцича а, шуна суна а дийца а, даима а хезаш а, хууш а ду иза. Ша оццул дуьйхьна шен чуьра ара а ваьккхина, тӀе тӀулгаш детташ, Делан Элча ша волушехь дуй. Шу дуьйхьна ша сийсаз а вина, шен ден вежарша гӀиртина, ван ца вина иза. ТӀаккха юххера наха а ша дӀа а тесина, шен уггар хало тӀееанчу заман чохь дуьйхьна, шен бераш тӀе дуьйхьна дела а доьлуш, тӀе тӀулгаш детташ дуьйхьна цӀих а хуьйдина, ша ара кхоьссича а ца диллина цо дог шен къомах. Шен вежарех, дуй, ну, вежарий боху ду, шен къоман вежарех. ХӀетте а Деле царна тӀе Ӏазап ца дахийтар дехна-кх цо. ТӀаккха: «لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة», шу элчанигахь шуна дика масал ду боху вай. Тахана вай барт бан гӀерташ делахь, вай хӀокху къоман хьал хийца гӀерташ делахь, вайна цхьа некъ байна бац и хийца. Иза Делан элчан некъ бу иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха тахана хьо Европехь ву ахь, Делан элчан некъ хьо дӀа, хьайн ницкъ ма-кхоччу дӀакхехьа боху, дуй. Хьайга кхехьа ма ло, дӀакхехьа боху. Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена дуьххьара дуьйна дӀа, Къуръан тӀе ма доьссина, полноценный дӀа ма ца кхехьа, жим-жим тӀедуссуш хилла цунна. Дуьххьара доьссина долу аяташкахьа, ник цӀа вогӀу цо, къаьркъа вообще хьехийна а дац, масалан. Асхьабаш дуьйхьна къаьркъа а молуш боху ду, вино а молуш, царна хьарам дина а ца хилла. Шайн дуьйхьна иштта хилла, шун тӀехь жим-жим хьадогӀуш хилла. Шен ницкъ кхоччург жи, оцо хьагойту аьлла Ӏелам-наха, и муха ду иза, поэтапность олу гӀазкхаша дуй. Шен-шен хӀуманна шен-шен этап ю дуьйхьна. Тахана вайга далучу кепара, вай и нах олу тӀаккха цхьаболчара хаттар ду, и нах Ӏадда а битина дуьйхьна, вешан дӀадан аьтту бац. ТӀа юха иза хуьлу цунах, дуй, хӀунда аьлча дуьйхьна, вай хӀунда дера хуьлу дуьйхьна, вай а адамаш долу дела, вай а шадерг нисделла ма дац вай. Цхьа тоба хуьлу дела. Вайна реза болуш, вай царел хьекъал долуш ма дац, масалан, дуьйхьна. Суна-м ца хета цо цхьаннел хьекъал долуш дуьйхьна. Со оьшуш а ца хета цунна, ну, хьекъал долуш а ца хета цунна, хӀунда аьлча вай а адамаш ду вай. Ткъа иза гӀалаташ дойр ду, юха а цунах цхьа тоба бахар хӀокху тӀе дан кхоьру. Юха а и барьер яц дуьйхьна, вайн хӀоьттина йолу вай, и зера эр ду-кх вай, оцу зерах Ӏиман вай дехьа ца дойла хуьлу-кх вай, дац. То есть, юха а Аллах кхана, юха а и зера тӀедоуьйтур ду-кх вайн. ХӀа? Юха а декъаделла-кх шу, хӀинца бе и барт аьлла, дуй? ТӀаккха юха кхин тоба а йогӀур ю, цара эр ду дуьйхьна, хӀа, тхо ду хӀинца уггар диканаш, да, тхош боьха хӀумаш ю аьлла. Юха а иза дӀахьур дуй. Цундела тахана хӀара зера тӀедеанехь, вай иштта хьан вовшах а кхеташ, хьан лела вайн юкъахь, шуна массо а вай массо а агӀо шен-шен дуьйхьна, оцу хӀокху чохь берш суна, ша берш а сайла гӀоле хета дуьйхьна, масалан, Аллах ву и теш, шу дуккха хӀума а гина, дуккха хӀума а лелийна нах ду гой шуна. Вай массо а дуьйхьна, хӀораммо шега-шега далуш долу бахьана деш, хӀара уммат тӀедика, уммат юкъахь дукха цамгарш ю. Тахана уггар хьалхара цамгар тхуна гинарг именно и барт а ца хилла, и барт эха а эхина, и бахьана долуш, и уггар коьрта цамгар гина, цу тӀехь довла ду тхо. Масалан, кхин а дуккха ю и цамгарш, и хӀора цамгара жим-жим, жим-жим дӀа а йоккхуш, вай болх ца бахьа, масалан, дегӀ да, цомгуш хилла дац, массо а агӀо дуьйхьна, иттаннашкахь цамгарш гулдина долу дегӀ дуй, ахь жим-жим дуьйхьна, хьалха-хьалхара цамгара, иза дуьйхьна, цунна дарба а лелош, хӀума ца лелийча, и дегӀ талур ма дац. Иштта дуьйхьна бусалба нах цхьа дегӀ санна ду. Цундела и деш долу хӀуманна, цу хӀуманна ойла еза аьлла аса дӀа жима дуьйхьна вахвели со. Со хӀинца тӀаьхьара ала гӀертарг хӀун ду, тӀаккха оцу вай, оцу кхаа тобанна юкъахь цхьамма, масалан, шаьш вогӀу маслахьатан реза доцуш а дац шаьш боху, масалан, дуй. Амма дуьйхьна аша вовше вай олуш долу хӀума дуьйхьна цхьа нахана хьалха цхьа Ӏора а доккхуш, цхьа сега дуьйхьна сий тӀе кхойчу санна а долуш, цхьа хӀоттийна йолу цхьа достоинство олу гӀазкхаша, иштта хетало шайна боху. ТӀаккха дуьйхьна иштта а ца олуш, цхьа мелла кӀеда агӀора а олуш, аша кхайкхинчуьнга тхо дӀа а догӀур дара боху, масалан, дуй. Муьлхха охьадиллина долу хаттар дийца а дуьйцур дара боху. Делахь вовше иштта цхьа сий тӀе а ца кхийдаш, цхьа вовше цхьа кӀоршаме къамел а ца деш, иштта хӀума дан ца мега боху. ТӀаккха, хӀан, ца мега ала йиш юй цу меттехь тӀаккха? ТӀаккха ахь дуьйхьна оццул бусалба саг хьуна дуьхьал кховдош куьг ма хуьлу иза. ТӀаккха тахана цу хӀуманна хьан сатийсам хилчи, ТӀаккха дӀа а де, хӀан-хӀа, охар де хӀоттийна тӀаккха. Вай муха хуьлу тӀаккха, тхо муха хуьлу, масалан, тхан тоба эр ду-кх вай барт-маршо. Оха дӀа аьллера, и 23-гӀа дуй хьуна де оха диллина дара дуй хьуна. Оха и метте хьакхайкхина, хӀинца оха иштта ца баьхкина, тхо тхайчунна тӀера юхадевр дац, хӀан тхо дуй хьуна чӀогӀанаш ду аьлла, и дан йиш я ма яй дуй хьуна. Ну, тӀаккха дича тӀаккха иза и хьал ма хуьлу вай деш, тӀаккха Делан дуьхьа хуьлу иза. ТӀаккха юха тӀаккха дуй хьуна. Йиш ю эли бац, чот яц. ХӀа, Делан дуьхьа лелаш хилча дуй хьуна, боккъала а, хьан хьайниг дуй хьуна, охьа таӀийна дац тахана, Дала аятехь шен дукха безаш болу нах билгалбаьхнарш муьлш бу, бусулба нахана хьалха охьатаьӀина нах бу уьш боху цо. МостагӀчунна хьалха айббелла, гӀарчӀ доьналлехь, майраллехь нах бу уьш боху. Тахана шайтӀан гӀуллакх хилла хӀун ду хьуна аьлча, бусулба нах вовшах дуй хьуна чӀогӀа майра бу, ткъа дуй хьуна керста нахаца чӀогӀа кӀеда-мерза бу, дуй? Тахана дуй хьуна, цхьа жима даш дашера долуш, ас дуьтур дац иза дуй хьуна, лата а леташ, урс а тухуш, вуьйш, хьан хьелаш ду кхузахь. Цундела вай кӀеда лаьцна хӀинца мегар яц вай. Цундела ца хета суна, масалан, хӀинца царех дуй хьуна, вай ас дог ца дилла, масалан, уьш кхана, тахана хӀокхе ца баьхкина, уьш кхана кхечанхьа бохур бу бохучух ас дог ца диллина. ТӀаккха тахана и дог ца диллина ас, тӀаккха и бахьанаш лело деза аьлла хета суна, уьш бахкалла дуй. Цундела цхьа дерг бохо ца хаьржича, цхьа маслахьате хилийта лаьа суна, Аллаху аӀлам, иштта позиция ю-кх сан. Дала тӀаьхье беркате йойла вай, да. АллахӀ Дала ша реза волчунна тӀехь гӀо дойла-кх вай, дуй. ЦӀерш ю Ахьмад-Закаев ву кхузахь. Жалауди Саралаьпа ву, Лёма ву, цунах Ахья Дидигов. Ахья Дидиговца 10 шо сов ваша санна улле дӀа а хӀоьттина. Ӏедал болх беш, сан вежарий буй, сан нанас бина вежарий ца лара, иштта цул беза лара а лоруш чекхваьлла ву со. Ахья Дидигов вуьйцуш ву ас. Ахьмад-Закаев вуй, суна улле дӀахӀотта ваша ву кхунна аьлла, цунна улле дӀахӀоттина къамел хилла. ХӀара кехат Ӏа даийтахь суна, парламенте, Эстони парламенте, Ӏа хӀара кехат Ӏа подтверждение дайта, соьгахь ду шуна. Хьо халкъо харжа а хаьржина, Жовхаррай Аслан арабаьккхина никъ оцу новкъа тӀера хьо дӀавер вац аьлла, ахь куьг даийтахь, кехат дойтий? Со хьуна улле дӀахӀотта ваша ву кхунна аьлла, дӀахӀоттино со оцу кӀантана, оцу Ахьмадана. Соьгахь ду шуна и документ. Соьга даийтина дац шуна и документ. Парламент Эстони даийтина цо. Вай болх бийр бу, взаимодействие дийр ду, Дала ма, оцу Делан мостагӀа буккар бийр бу. Цул тӀаьхьа 10 шо сов дели, 10 шо сов, кху меттехь парламент валош 2015 шо хьалха Идигов чу вигна, Сейт-Эмин Ибрагимов мичахь? ДӀаваха. Оцу Европарламент чу вигна, массо а делегацешца кхоьллина комитет яра. Цигахь группа йийр яра аьлла, барт бина заранее, предварительно, оцу эстонцашца, царна депутаташца, европарламенташца, немцашна юкъе бахойтуш, англичанаш, шуьнаш гина хир ду-кх оцу меттехь, Дала наггахь цара рекламировать до Ахья Идиговс. Там президиум кхоьллина. Ша Европарламентехь хилла. И организовать диниг со ву, через эстонцев, суна и некъ чӀагӀйира нохчий, как представитель через. Но я через эстонцев вот это организовал. Цу юкъе немец вер, цу юкъе финн вер, цу юкъе англичан вер, Ландсберг цига вер, тхан эстонский депутат Туны Келлам вер, церан шаьш кхел яьккхина шайн комитет ю, как новые члены Европарламента. ХӀинца оха и дӀачӀогӀуш ю, и цунна метта шу гӀуллакхана, шу поддержкана, нохчий, поддержку Чечении, хӀунда аьлча первая группа поддержки парламента Чеченской Республики организовать диниг со ву оцу Эстонехь. По команде Джохара Дудаева. Цул тӀаьхьа межпарламентский группа йина оха, международный. Ол Эндрюкайтис Антифрис олу цунах, Ӏалам хӀинца. Альгердас Эндрукайтис вара иза. Потацкаха Эндрукайтис. И зетта ошибка элира тхоьга. Даян и юкъе а иккхина, и хӀоттайра. Иштта постоянно вай вопрос дуй, вайн цӀехь долу хьал, хаа нахана тӀехь ваха кхочуш ма дарий вай? Жима а, воккха а тӀеэцча. ХӀинца ас хӀунда дуьйцу? Цхьа болх бара баша. Уже 20 шо дели. Дели? ХӀара кху меттахь гулбелла нах боху, дӀаладоьгӀчи, массаьргахь бала бу. Шен лоьмас дина, кхин хӀумма а ца хаьа оцу лоьмас дина долу къамел. ДӀадогӀуш бераш ду. 20 шо, хьажал, Сайд-Ахьмад, хьан ваша хӀинца лаьцна вуй? Где вопрос решается, статус беженца аьлчи? Меттахь ду шуна дукха дахарш, цундела ю шуна вай депутаташ, хьадуьйла Саралепо, хьавола ахьа Идигов аьлла, цхьаьллиг ца веара. ДӀахӀитта суна, ас йоьлла шуна, и Сайд-Иман хӀун боху? Уже чу а даьхна, оха встреча а йина, фотографироваться а дина, тӀаккха арахь гулбелла болу нахана дуьхьал бу, хьа а баьхкина и депутаташ. Дала ма кӀентий хиларх шун дай, варайш даш донтах тхуна история хаьа, тхуна поддержка даже выступить дира цара. Кхетий шу? А статус до сих пор у нас висит. Хьажал, даже черкесы, оха дуьнен мел ду дӀасабаьржина бу-кх уьш. Цхьа де дуй в году Европарламент посвящён черкесскому вопросу, геноциду. Шайн территори яц шун. Хазна сан диаспора боху баш шун. Легализованный шун. Кхидерг ду шун. Хьан тӀевеаниг, дӀавигниг, массо а меттехь черкесский ас дома оцу. Вот эстонцы диниг дуй во время оккупации. Оха и за рубежом культурно-информационный центр. Массо а меттехь хьа а йиллина, вонна дигниг тӀе вогӀу, ялош вогӀу, шайн мила ву, мичахь Ӏаш ву, вовшийн мотт воскресный, и мотт бац, Абу-Бакар ма бахара, мотт мел бу, вай къам бу, мотт бац, вай къам ма дац. Цундела са детташ баьхкина бу кхуза, хьан мел боху, суна тӀе мел вогӀучо. Тахана кхайрах лаьцна, уьш ца баьхкинах, со царна ваша хилла 10 шо хьалха. Цхьана улле 10 шо Ахьядун уллехь лелла чекхваьлла со, Ахьяд, вуй, саралла Жаладин суна кхузахь вечу хенахь мара а кхетта, хазна сан, хаза оьзда кӀант вуй иза. Ну, хьайн бох а дахьуш ца хилчи, хьо суна вай вашал хилла, сан вешийна, сан къоман хьо пайде ца хилча, суна хьо оьшуш вац бо ас. Сан мостагӀа вац, сан цуьнца маслаӀат дан, я сан чӀир яц. Хата соьца сан хилла къамел Ахьмадца. Ас дӀахаийта боху шуна. Суна ма къай, цунна бӀаьрг юкъе дӀаяр долуш ву. Шозза аьлла соьга, соьга боху, вайн юкъахь дов дац. Ас боху, Ахьмад, хьо хьаьнга дагаваьлла лело еш ю хьайн переговораш? Оха дуьненна легализовать ца вина волу Кадыров легализовать бакъо хьан елла хьуна? Цуьнан цӀий куьйгахь оцу Кадыровцан долу цӀий суна тӀе ма диллахь, сан коча ма кхоссахь и цӀий. Кровную месть никто этот институт не отменял. Сан варай даш веана шариӀат тӀехь исламское право соблюдать. Оха ден со валахь, дуьсур ду. О метта дог чохь, со дог чохь, кийрахь са мел ду. Цундела, хьан дела, цу ас ахь хӀун дов дуьйцу? ДӀавалара, зулам ма дахьара, хьайна ма дахьара, хьайн доьзална ма дахьара, тем более вайн халкъана, махкана, тӀаьхьенна ойла яхьара. Со вон уле ас аьлла, хьо ваша ву. Тахана даже харцахь даьккхина дуьйцу тахана. Со дӀахӀутту хьуна боху ас. Хьуна метта. Ас сайн тӀе лоцу хьуна. Я написал статью, выдвинул свою кандидатуру. А я не телефон, ты чушь гонишь, боху. Чушь хьан ю, хьо хӀун ву аьлла. ЦӀеллиг цӀе цуьнан уллехь даже сигарет лазна а воцуш волу со. Цхьа хӀума дека, дахила ца хилахь, вай юьхьар, вайн тешнабехк бу шу, вайн де беженцы, партиями, пачками будут не верховные суды, а муниципальные окружные, вайн тешнабехк бу шу, беженцы, арабохур бу шу кху чуьра. Опыт есть европейский. Казаков, власовцев Сталину выдавали. И европейцы, что фашисты, что коммунисты, цхьаъ ду шуна. Боснийцев, албанцев. Да. Хила вай, жимма эхь, со-м Делах ца ваьхна, сайн халкъал юьхькӀай санна, со муха хӀуттур ву дуьхьал? Суна тахана церах вежарий ца хилча, нах тахана хьал, муха хьал ма дай тӀевогӀуш верг, уже иттех шу, сан вешин бершин в подвешенном состоянии, дукха кхузахь. Вид на работу йолуш Ӏаш. Дош ма дац. Цхьа муха не, цхьа юридически малонадёжный. ХӀунда аьлча кегийчарна мотт хаьа. Уже я считаю себя ещё совком, хӀунда аьлча мышление ещё его совет это есть, это зараза сидит в нас. Кхузахь ас тидам бина шуна. Сайн вешин берашка хӀинца кхузахь хьалха уьш долу дара, церан вовшийн тӀекӀел юй муха къамел даш, вай дацахь, нохчийн маттахь. Ас ма ца боху ассимилироваться. Интегрироваться дан боху, ассимилироваться дан. И за сохранить свой язык, идентичность, это другие совсем вещи. Цундела хӀара кхоллам а кхоьллина, хӀара кхоьллича Ассамблея чеченцев Европы. ХӀумма ца хилча цуьнан название юридически гӀарч аьлча, юридически зарегистрировать йина. Кхин гена ца тати, вода ца еш. Устав, меморандум юкъе вогӀуш верг, шен туг бохуш верг, юкъе вати. Дукха нах хӀара зал кхин решается политика не в залах, не в ассамблеях, а на кухне. Кхаччалц аьлла кӀентий дӀа а хӀоьттина, хьалха тӀом болуш хенахь дукха оьшуш боцуш. Жима ву Асланбек Кулаев воккха. Уьш 95-м году Абу Сайд-Хьасан массарна а ма веза. Еана секретарш, Жовхар секретарш. Мила ву, маса ву Жовхарна гонахь? Хьуна бакъ дийцахь. Бакъ бац. Тобанаш ю нохчийн кӀентий шаьш, цхьа 200 велахь. Ну, халкъ дуй? ХӀорш тӀаьхьа хӀоттина боху дан дац, и тулан бехкарг цхьаъ санна. Халкъо гӀо деш тӀаьхьа хӀоттина бацара. Если вай тахана цхьа действительно гӀарчӀел дӀа а хӀоттина, цхьа организаторш буй, вайн тӀехь нах хӀуттур бу кхуза арахь берш. Царна гӀо хир ду, ва тӀаккха вайн мелехь ду иза, юьхькӀай цӀа дерза, вай ца дерза, вайн тӀаьхье ма яй хьалха уьш. Ас дех дахдарна бехк ма биллаш, Дела реза хуьлда шу. Ас цундела боху, хьайн иш ца еш, вай далуш дерг, даде, хӀун дича хӀун баа дар тӀехь. Цхьамма, цхьамма бар тӀе а даьхна, вайн, царна юкъахь вайн чӀир ма яций. Уьш ца баьхкина, юха гати цига, цара дуьхьал яьлла хӀинца, например, ответ да ма даийтина, Жамбулатна. Например, и дегос боху, а отчёт хӀунда ца йи? За 17-й год. Дера цийна и юха цхьана кхета. Ӏимрас нис бахочу, хӀокхунна ах бохур бац, ах бохур бац, хӀокхунах хӀинца хӀун хуьлу хьажа. Нехан кхин дӀадехьачарах дог даьлла, хӀокхунах дог дер дуй хаьа вайна, хӀокхунах цхьа новкъа долуш хӀума ца хилахь тхуна. Адамийн собар аша даим лаьтташ дац, адамна тӀехӀоьттар ду. ТӀаккха цундела вай цхьа наха вай дина хеттарш тӀера вай ца кхетамаш дӀабовзийтар бу, аса уггар хьалха шу цхьа жима собаре шу хилахь ду. Цул тӀаьхьа сайн хӀокхунна гуш долу сурт шуьга дӀа а дийцинарг, хӀокхунна чаккхенгахь сийсара аса вай ассамблея гуламехь аьлла долу и условно, ду-кх вай, союз политических сил бохург дуй. Кхин цӀе бен яц, цунна цӀарца везна хӀума дац, и бохург ду тахана, хӀокху вай нохчийн маршонна сатуьйсуш болу политикан некъ дӀакхоьхьуш болу нах, и ду-кх вай, нах, тобанаш, цара цхьа барт бан беза аьлла хета суна, тахана хӀокху гуламе жамӀ хила деза аьлла хета суна. Уггар хьалха шуна билгалдоккху аса. ТӀаккха иза аса Ӏедалшна дог таса, я царна новкъарло ян вовшах кхеташ яц иза. И хӀунда вовшах кхеташ ю, аса хӀокху чаккхенгахь дуьйцур ду шуна. Ткъа хьалха билгалдаккха лууш дерг хӀун дара, тахана хӀара вай кхайкхина хьеший ду-кх вай, цхьаьна цӀе а ца йоккхуш. Уьш ца барарха, вай и кехат чохь а дехкина, и хӀума ца дарха, цхьа нах ма буй вай дарха, хӀара кхайкхам бина кхаа баттахь. Са а туьйсуш Ӏа Ӏийна догӀу. Царна гергахь ду вай аманат догӀу. Цаьрга цхьа жоп дала дезаш ду вай. Далла гергахь церан а ду вай жоьпалла догӀу. ТӀаккха цхьана агӀоно кховдийначу машаре куьйго вукху шина агӀона машар некъ баьккхина тахана. Иштта ду-кх хӀара, Делан къинхетам хилар дуй. Вукху шина аьлла ма дац догӀу. Делахь машар некъ тахана хӀума вай Вай дагалаьцнарг дарий, хӀокхул тӀаьхьа дийр ду аьлларг, и духу а даьккхина. Юха кхин цкъа машина юкъе сатасар ду хьуна, и машина баьлла, тахана массарна а ду хьуна. Вай хӀокхул хьалха хилла и ду хьуна, цхьа агӀор реза хилча, важа агӀор реза ца хуьлуш, шолгӀа реза хилча, кхоалгӀа агӀор реза ца хуьлуш, иштта го кхузза-пиузза тесна Ӏийр бац вай, буй, Сайд-Ахьмад, тахана. ХӀинца вай кхеташ ду тахана, хӀума вай билгал а ца доккхуш. Дечу кхана и пхиъолгӀа го, ялхолгӀа го цунах баха йиш йолуш буй, кхета вай ду хьуна. Цундела ас хӀокху хӀуманна цхьа юкъаэззалла лаца хьовсур ду вай. Цхьа тӀехдаьккхина йистерниг ца лоцуш, яхьерниг ца лоцуш, юкъаэззалла лаца хьовсур ду вай, Дала мукъ лахь. ЦӀа хӀун ду уггар хьалха билгалдаккха лууш дерг? Легитимность йийцича, и легитимность яц аша аьлча, вай Ӏедал бух дӀабоккху аьлла, иштта и бехк бу тахана тобане буьллуш ду хьуна. И хӀунда буьллуш бу? Шаьш, хӀинца, масала, легитимность яц бохург Ӏедал дац. Вай Ӏедал дацахь, вай цӀахь болу Ӏедал ду бохучара дуьйцург, гӀазкхаша дуьйцург бакъ хуьлу, иштта кхетам бу тахана, вахархочун эр ду-кх вай ду хьуна, юккъера вахархочун, средний обыватель эр ду вай ду хьуна, иштта кхетам бу. ХӀокху тобано даим дӀабохуш дерг хӀун ду? Вай пачхьалкх бух вайга ларбайта, пачхьалкх ша реально пачхьалкх ю, и мохк цу тӀехь дехаш долу лаам и ма ю, и пачхьалкх цу тӀехь лаьтташ долу Ӏедал, цунах олу пачхьалкх. Мохк ша лаьттача мохк бу бац, мохк бен бац, къам ша лаьттача къам бен дац, Ӏедал ша лаьттача оцу махкана, къомана тӀе, цу тӀе, махкахь дехаш долу къомана тӀедоьжна дац, Ӏедал дац иза. Уьш кхоъ цхьаьна хилча бен элемент цунах Ӏедал луш дац. Тахана вайгахь дац Ӏедал. Вай бакъдерг дийца деза, шадерг галдаьлларг хӀун ду, кхин цкъа билгалдаккха лаьа, суна бакъдерг ца дуьйцу вай. Бакъдерг ца дийцар чӀогӀа кхераме хӀума ду бусулба нахана. Амма вай бакъонца кхоьллина пачхьалкх вайга дӀаяьккхина, оцу пачхьалкхан бух бу вайга. И пачхьалкхан бух хӀун бу? Иза законодательная база олу гӀазкхийн маттахь цунах. И законодательная база ю вайгахь, оха муха олу пачхьалкхан бух дӀабаккха, и законодательная база ларъе бохуш араяьлла ю хӀара тоба. Ӏумарс шен хабаршкахь даим хьехадо иза, конституци хӀунда дуьйцу ю бохуш. Наха юьйцу и, иза вай пачхьалкхан законодательная база йолу дела. Цу тӀе тевжина бен вай деоккупаци боху хӀума тӀе некъаш вай лело ду, йиш йоцу дела, цу тӀе тевжина бен. ТӀаккха вай важа Ӏедал шен легитимность хӀунда юьйцу? Валла ца юьйцу, хӀо цунах цхьа дезар дина-м ду хьуна. Я тхайн цхьа политический дивидендаш леха а ца дуьйцу, я цу нахаца юха тоба хила къовсийла а ца дуьйцу. И цунах гӀоьртина долу дела. Уьш вообще Ӏедал боху хӀун ду? Обусловленность ма ю, цхьа нахана юкъахь йолу. Обусловленность хӀун ду? Бина барт бу-кх, хьажал. ХӀара ду, хӀара ду, вай хӀара гӀошах кхетта, хӀара дӀахьур ду вай аьлла. Реза дуй вай, ду аьлла. ДӀахӀоьттина Ӏедал, тӀаккха Ӏедал ду иза ду. Юхьуьйла вай пачхьалкх бух. ХӀинца пачхьалкх хуьйцу вай аьлла ду, 2007-чу шарахь и хабар арадаьллачу хенахь цӀахь вай оьрсашна дуьхьало еш болу ду хьуна, оцу вай оьрсийн коьртехь лаьтташ волу ду хьуна, Докку Умаров, Дала декъала войла, цо и хабар арадаьккхинчу хенахь, и хабар ду хьуна зуламе хетташ шайна. Цара дан дезаш дерг нийса ца дина аьлла хета-кх вайна тахана, нийса дина хиллехьара, кхечу кепара дина хир дара иза ду хьуна. Кхо тоба кхоллаелла хир яцара, я? Цаьргахь и тӀебеаниг бохам буй хууш пачхьалкх и бух, тахана, масала, и законодательный база кхо юьйцург. Доккха ша виса ма висний, цул хьалха преемственность паччахь хӀоттийна а волуш, цо ма гойту вай бохург хӀун ду. Бух и таг вац, масалан, хӀинца вай кхаа Ӏедал ша Ӏедал ду бохуш, и адам, цунна гонах гулделла адам дац пачхьалкх. Пачхьалкх иза цхьа наха шайна духе диллина болу бух бу основание. И дӀабаьккхича ма аьллий, пачхьалкх ю, оха бух ларбо аьлла цара. Делахь шайн накъосташна юкъахь а цара обусловиться дезаш хиллера. Если обусловиться дан догӀун цхьана бахьанаш догӀун новкъарло яхьа, и бахьанаш дӀадаха дезаш хиллера цара догӀун. Амма барт каро безаш хиллера. Тахана тхо нохчийн маьрша Ичкери пачхьалкх новкъа ду боху наха и кепара бекхам баро гойту, церан цхьа проблема хиллий догӀун. И проблема тахана яцахьара, сакъам делла вай, когаш хам делла вай лелаш ца хилий догӀун. Тахана хӀокху хьаяьнна иза, хӀинца Ӏимранца, Сайд-Ахьмада дийцинчу юккъехь дерг вайна хузийла карадо вайна. Масалан, Сайд-Ахьмада нисбахь вай юха-юха сатийса дезаш ду и. Вай тахана хӀара нах иштта бу, хӀокхарна вай реза дац, хӀокхеран барт ца хуьлу аьлла, вай дӀадахча догӀун, аша бита-бити дӀагӀойша аьлла хьехар до вай. Дуккха наха хьехар до-кх. ХӀун дийр ду кхайкхича бохуш ца хилча, беркаташ Ӏад а бити, вай болх дӀабахьийта олу. Иза цхьана агӀора Дала кхоьллина законашца догӀун, иштта хир долуш хӀума ду иза. Цхьа хӀума хила, цхьа хӀума дендала туьгуш дацахь, Шен лаца еш йолу шен структурный кеп хьа а лаьцна. Цхьа хӀума дендала туьгуш дацахь, цунца хьаший гойтуш, цунна метта кхин кхуьур ду. Ну, и процесс муха дӀаяхьа езаш ю иза, иза вайн зуламе дӀаяхьа езаш яц и процесс. ТӀаккха цу юкъера зил лаца. Вукху агӀора, масалан, цара шаьш ма йина иштта ойла. Цхьамма, важа шеца Ӏедал овсо велча, ас цаьрга бехна иза дохьуш шайгина, цӀераш ца йоху, хьо цунна неӀаргара дӀа а ца волуш, цунна неӀарех ков хӀунда ца диттира ахь дохьуна? Со хьо волчу веана хьаша ву, чай хӀотте, чай мала веана ву со. Аьлча, хьо тӀевоцур волчу нохчийн юкъахь цхьа а вац, эццахь вахийна дуьйцур дара шу, дӀа хабар дахьийтина, са хабар дахьийтина, тӀаккха вовшах восе хӀума дӀа аьлла, схьа аьлла. Иштта хила дезаш ма дацара иза дохьуна, аша. Уггар хьалха решить дан дезаш вопрос дара, принципиально важный вопрос дара аша решить дан дезаш дерг. Ну, главное, цара, они решили, что они могут игнорировать вай паччахьаш дохьуна, вай Ӏедал ца ловзадайтина, хьалхалера паччахьаш дохьуна, вай бакъ хила болу паччахьаш. Вай ловзадайтар дац цара, и принцип хьа а лаьцна, хӀорш дӀабахана, вуьш дӀабахана, кхонаш дӀабахана. ГӀазкхаша ма-аллара, воза нинчи там дохьуна. Цул тӀаьхьа 13 шо хан яьлла. ХӀинца иштта детташ ду дохьуна. Цхьанний тоба чӀагӀ ца елла. Тхоьга хӀораммо, оцу хӀораммо ма дика дара шу дохьуна. Кегий иштта кхетам болуш, пачхьалкх кхетам болуш кхиъна. Шу тхуна юххе хӀиттича, оха шуна указаш дохьуна дар цхьамма бах, постановлениеш йохур вукхара бах, кхоччо бах, вай цхьаьний, хӀоцунах сийна лаьмнаш тӀекӀел кхуьссур дара вай дохьуна. Тхо юххе хеттахь, оха цхьа тоба бен чӀагӀ хир яц, кхин цхьа тоба бен ю важа а чӀагӀ еш. Ю, и бохам дӀа ца баккхало вай, кхо тоба бохам дӀа ца баккхало вай, хьанна юххе хӀиттича а дохьуна. Шуьца барт бийр бара олу. Иза тхоьх цхьа Ӏедал, оха дац бохушехь, тхоьх цхьа Ӏедал дан гӀерташ санна, цхьа ницкъ болуш санна, иштта хьакхийдо. Барт тхо модераторш бен дац. Оха шуьга бохург шайна юкъахь барт бе. Тхан шуьца массаьрца барт бу. Шуна цхьаьна тӀе а хӀиттина, и дан йиш яц тхан, баха цаьрга, хӀунда аьлча оцу хӀумано дӀадоккхуш дац, йолу цхьалха ца доккху. Цундела и легитимность юьйцучу, ас легитимности маьӀна долу, бакъонехь бина харжам маьӀна долу цунна. И харжам бинчул тӀаьхьа харжам бан йиш йоцуш тӀом баьлла, масалан, вай санна хьалахӀоьттича, цхьа паччахь ша дӀавалий, ша лахь шен тӀе хьархӀар ву шуна аьлла, цо цуьнга дӀакховдийна долу Ӏедал, правопреемственность оцунах, шен закон бух тӀехь еш ю иза, иза легитимность ю, преемственность. КхоалгӀаниг, оцу легитимность боху маьӀна, дешан маьӀна дер ду, къоман тешам. И Ӏедал хоржучу хенахь къомо шен тешам дӀа а лой ма хоржу и Ӏедал. Масалан, юха харжа йиш йоцуш цхьа паччахь веллехь, цо вукхунга дӀакховдийнехь, цо дӀакховдар легитимность ю шен законехь, шолгӀаниг, и цуьнга кховдийнехь, оцу къомо цуьнга тешам луш бацахь. Иза а ю легитимность. Иштта дуьйцу, ас тахана боху, оха легитимность дийцар пачхьалкхан бух дӀабаккха гӀертар дац. Оха легитимность дийцар шуна юкъахь барт бан гӀертар ду. Шу нехан байна тешам юхаберзо гӀертар ду. Тахана шаьш буьххье девлла долу пьедестал тӀе жимма вахьа а дисий, наха шайга долу жоьпаш, хаьттинарш жоьпаш лой, шайга даьлла гӀалаш делахь нах къинтӀера бахий. Уьш гӀалаташ дацахь, нехан ца кхетамаш балахь, нахана уьш кхета а дай. Оцу адамаш цӀуьйра лаца иштта боху вай, оцу Ӏедалш дохьуна, и ю-кх легитимность дохьуна. Оцу Ӏедалш ду бохучара наха цӀуьйра лоций, и Ӏедал хӀокху дӀахьур ду. Къам тӀетевжиний бен цкъа а Ӏедал дӀахьуш дац. Муьлхха а Ӏедал къоман букъа тӀехь, къоман белшаш тӀехь, адамийн белшаш тӀехь, адамийн къинхьегам тӀехь дӀахьуш ду. И тешам бар ду вай бале даьлларг. ТӀаккха тахана вай кхин цкъа хӀинца тӀаьххьара хӀокху исторехь, хӀокху аренца вайна дагадогӀуш хӀара уггар баккхийчарах кхин а цхьа дохьуна, цхьа попытка йора вай йина, хӀокхунах цхьалхо яккха дохьуна. ХӀара де, 23 февраль, 2020-чу шера, тахана сарахь чекхдаьлла, кхана кхин де гӀуттур ду вайна, амма исторехь иштта и тоба ара а яьлла, цул хьалха ара а ваьлла, мохь туху атта хьанна а ма дуй, кхаа шарах къа а хьаьгна, дуккха а тӀенекъаш лелийна, дуккха а цара тара аьлла хӀуманна талламаш а бина. Юха цунах къайладахьа дезарг къайла а даьхна, маслаӀате ца хетарг. МаслаӀате ца хилча ца долуш дерг ара а даьккхина, нахехула нахана хазийташ, эхь хетта а аьлла, массо а кепара некъаш йиллина, хӀара де тӀекхаьчча. ХӀара тӀехь а дер ду. ХӀокху тӀехь Сайд-Ахьмада ма боху, вай дог дуьллур дац, цундела дика хӀуманех вай дог диллуш йолуш дац, вай Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо ма-диллара, шена хала хетар массаза до, Сайд-Ахьмада ма-аллара, оцу шен къоман тӀе дохьуна бохам ца баьхна цо дехий дохьуна. Юха-юха сатийсина цо, амма цхьа хӀума ду, цхьа дитт дохьуна, дукха тӀех дохьуна, къанделла, цунна юккъе тӀум яхделлехь дохьуна, и мур йоьллехь, цкъа мацца и дитт чукхетар ду. И цунна юккъехь долу жима синтар хьалагӀур ду. ХӀинца тахана хаттар хӀун ду, и вай Ӏедал ду бохуш долу агӀонаш, И хӀинца а дона юкъера тӀум мур йолаза, шен чохь дахар са долуш и тӀум елахь, цхьа шеко йоцуш, хӀокху гергара хан чохь эр ду-кх вай, уьш вовшах тӀе а гӀур бу, уьш вахьа а ховшур бу, уьш бистхир бу, шайна юкъахь болу цакхетамаш цара дӀа а бохур бу, нахана тӀе ара а доккхур ду, нах шайгара ваьлча дона къинтӀера а богӀур бу. ТӀаккха наха цара и бакъо дӀа а елла, вайна хӀара Ӏедал цхьаъ хилла, вайна юкъахь болу бекхамаш дӀа а бевлла, и хӀума денделла дӀагӀур ду. Просто гӀазкхаша закон диалектики олу царех, бусалба декъа, Дала доссийна законаш олу царех. И дацахь а, хӀара барт маршо хуьлийла, я маршо барт хуьлийла. Вай наха ма-аллара, Ӏела хьажий, хьажа Ӏели бен дац. Цхьа кхин тоба бу, ер ма ю. И хӀума ган а гуш, и сакхташ ган а гуш, царна некъаш лоьхуш. И кхин тоба кхин а кхиъна ес меттиг юьш яц, вакуум юьш яц. Цхьана хӀуманна ду, ес цхьана, цхьа хӀума болх беш яц, цунна метта цхьа хӀума кхиъуш ю дона. Ас оцу вай кхайкхам болу хьешашка дийцина ду шуна шайга цаьрга иза, вахьа а хуьлуш. Уьш кхеттехь, ца кхеттехь дона, цаьрга дийцина ду ас и хӀума. ХӀара хӀума иштта лаьттар дац шуна. Хетахь вай барт шу хиллехьара дона вовшах. ХӀокху дийнахь деана хир дацара иза, но хӀокхул тӀаьхьа тахана Ӏимранца дийцинарг дуй? Подвешенное состояние лаьтташ йолу поколение, вайн къоман тӀехь лаьтташ дерг а, и диц дан ца деза вай дона. ТӀаккха кхин цхьа хӀума ду суна цигахь билгалдаккха лууш. ХӀара дуьненан юкъара инстанцешций цхьа болх бу шаьш беш боху дона. Хуьлуьйтур вай и болх беш. И беш болу балхана а дукха зе хӀокху барт ца хилар. ХӀунда аьлча хӀокху вай барт ца хилча, церан ма дуй шайн цхьа Ӏедалш, шайн талламан институташ ю церан уьш. Муьлш бу вайца тахана хабар дийца лууш берш? Маьрша нохчийн къомах цӀарах. Уьш бу. Муха ду церан хьал шайна юккъехь? Иштта ду, декъаделла ду. ХӀан, хӀорш вовшах барт ца балуш болу, вайца бен барт дӀагӀур бац, ларбур бац. И хӀума вовшах дехкаделла иза Сайд-Ахьмад теш ву, Ӏумар теш ву, Насир вай накъостий барт маршо теш бу. И массо а хӀумаш дийцина ду вай цаьрца, валлахӀи, тахана дуй баа Делан цӀарца дона. Къевсина цхьа хӀума ма дац вай дона. Вай хӀун боху? Кхана вайна милла тӀевеача а, хӀокху вай, вайна бухе диллина Ӏедалехь, дуьненан юкъара Ӏедалшкахь а, хӀара хӀума шу дона бух болуш дац аьлла. Бухара хьауза хӀума а доцуш, чӀагӀо йолуш, дӀахӀоттадайта боху вай Ӏедал дона. Иштта дӀахӀоттийча, вай дӀагӀур ду боху вай. ТӀаккха масалш дуй хьуна цӀахь хилла долу Ӏедалш хӀиттош даимана а, тахана а боху, вай цхьа накъостал дона, и ДжовхӀарна а дийцар, и легитимность. ДжовхӀарна дийцар, гӀазкхаша, и вай Ӏедал хӀотта ца луш бахкийтина болу наха дийцар иза дона. Амма ДжовхӀари бина хаьржам бар, тӀетовжа къам дар, тӀехӀиттина накъостий бар, иза бакъдолу Ӏедал дар иза дона. Кхузахь тахана, вайн хаа ма хаьа, мел вай дийцина легитимность боху, доверие олий, народ, къоман доверие мел ю. Шайна ма хаьа царна дона, оцу хӀуманна сагатдан дехар ма бара уьш дона. Тахана и сагатдеш ца хилча, вай цхьа са ца гатдича дер дац оцу хӀуманна дона. Цундела хӀинца чаккхенга вогӀу шуна со, ас шаьш кӀаддинехь а къинтӀера дов, тахана шина-кхаа баттахь са а тийсана, хӀокху хьагулдала ду шу ладогӀа. Вай хӀун боху тахана, уггар хьалха, тахана хӀара де вайн ма-моьтту кхочуш ца хиллехь, вай кхайкхина хьеший хьа ца баьхкинехь а, вайн Дала пурба ца луш долу дог диллар, хӀокху хӀуманах дог дуьллур дац, вайн хӀара кӀорда а дийр дац, Дала мукъ лахь. Уьш хьан юнехь цара хьакхадийна машар куьг хилахь, и тӀе а лоцур ду вай. Амма цара маца кхадор ду а ца хууш, вай уьш юха вахьа а хевшина тахана, Ӏимранца ма боху, Ӏийр дац вай, Ӏайш яц вай дона. Вай машар некъаш лехар кхача а ца деш, машар некъаш лела а беш, оцу хӀуманан кийча а долуш, царна цхьа сий тӀе кхедар, новкъарло хилар доцуш, цхьа политикан, хӀокху къоман юккъехь дисина долу адамийн хьоьнарш тӀегулдан цхьа гулам бан беза аьлла хета вайна. Вай йина йолу ассамблея, иза нехан хьашт кхочушдайна институт ю иза, цигахь политика ца йогӀуш агӀонаш ю, и ша йита а йитина, Сийсарас и хьаха а дира, тахана вай барт хилахь а, иза ас ма-аллара, шайна бӀелла хьегна хеттарг цӀе а билгалъяккха, я хӀокху коьртехь Дала мукъ лахь барт маршо а хир яц шуна. ХӀинца вай йохкуш еш баххаш олу, бӀогӀамаш олу цара дона. Ассамблея хуьлийла иза дона, хӀара ша барт маршо хуьлийла иза дона. ХӀинца вай тахана ян йолу гулам хуьлийла иза. Иза вайн хин йолчу маьрша пачхьалкхийн бӀогӀамаш дӀахӀитта призванный олу цунах, уьш бохуш. Локомотив хила именно хӀинца вай еш йолу объединение, оцу хӀуманна движущая сила. ХӀунда аьлча там, и хӀунда, цунах кхин хӀун ду, уггар кӀезиг дерг цунах хӀун пайда хир бу? Дала мукъалахь вай дикане сатуьйсу. И вай Ӏедалш цхьа барт хилла, шайн юкъера галморзалш дӀа а яьхна, листа а листина, вай дага а девлла, уьш Ӏедалх дӀахӀоттахь, оцу Ӏедална гӀорта волу хир бу и союз. Контролирующий орган хир ю. Ӏедал деконтролируемый хилийта мегар дац. И ма дуьйна галдаьлларг, тхан Ӏимран сайханаг, шайн луъучу переговор еш, шайн луъ, шайн Ӏедал дӀахӀоьттича иштта хуьлуш дац тхуна. И бохург монархия или тирания, или дона авторитаризм дона, и хӀума иштта цхьа цӀераш ю массо а Ӏедале. Вай нохчийн къоман юкъахь хила йиш йолуш хӀумаш дац уьш дона. Цундела бехк ша берг оцу вай Ӏедал цӀарах болчу нехан а бац. Бехк вай вешан а бу дона. Вай цӀарах лелаш болу нах а вай царна тӀехь дола ца дина, вай цаьрга жоп ца дехна. ХӀара хӀун ду аша лелаш дерг? ХӀара иштта хӀунда леладо аша? ХӀара шуна хьан бакъо елла? Аьлла, вай жоп ца дехча, лелийна цара шайн лело йиш ерг дона. Цундела хета суна тахана хӀара союз вай кхолла еза, уггар гӀийланиг иза вай барт хиллачул тӀаьхьа контролирующий орган, вспомогательный орган хила дӀагӀур ю. Ша хила ца доьгӀнарг ца хилахь, тӀаккха кхидӀа керла хӀума ден дан, стартовая площадка а хир ю цунах дона. Иштта и дара суна алуш дерг, Дела реза хуьлда шуна. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ас хьаста вай шо хьалха ассамблея кхуллучу цхьа бехкам юкъабелира вай. Маршонан новкъахь хилар бен, кхин цхьаъ бехкам боцуш нах юкъабаккха йиш ю аьлла. И хӀинца ас тахана хьахийна йолу союз политических сил ю. Цунна цхьа бехкам бан беза аьлла хета суна. Къоман букъ тӀехьа хӀума лелош йолу тоба ю, кхузахь хуьлийла, кхана шор елча цӀахь хуьлийла иза, дуьнен тӀехь миччахь хуьлийла иза. Къоман Делан пурба а доцуш цхьа арара кхечу ницкъашца. ХӀинца масала тахана вай цӀахь долу Ӏедал гӀазкхашца къайлаха тӀе а ихна, тӀом бола а балий тӀе а ихна. Оцу тесна зуьргӀах дона хилла долу зулам тахана и Ӏедал а хӀоьттина, коллаборационистский дона вайн гуш ду-кх. И санна хӀума хуьйтур доцуш, цхьа бехкам бу ас тахана билгалбоккхуш, хӀара союз еш хуьлий, хӀокху тобано дона цхьаллиг цхьаьна кепара финансирование кхин агӀонаш хуьлу-кх цхьа, агӀон тасавеча ас таруна деш ма дуй и хӀума дона. И хӀума деш волу тӀе кхечара вовшах а кхетта, сацор волуш дона. Вай хӀо гуламан, къоман гуламан букъ тӀехь хӀума лелор доцуш, лелош верг билгал воккхур волуш, саца а вийр волуш, и бехкам юкъахь хила беза аьлла а хета суна дона. Ӏедал тӀехь Ӏуьналло дийр долуш дона. Дела реза хуьлда шуна.